Timor-Leste nasaun ne'ebé ki'ik no sei joven iha mundu, eziste mós relijiaun oioin tuir ema ida-idak nia fiar, maibé tradisaun no uma-lisan sai hanesan mahon ba povu, komesa husi tempu baiala sira-nian, to'o ohin loron no ba jerasaun ba jerasaun. Iha situasaun krize ba luta ukun rasik an, uma-lisan barak mak ema sunu, inklui mós uma-lisan Asumau Butin Borlau, iha aldeia Malboro, suku Ailok, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Ohin loron uza kale ne'e signifika ne'e tanba ami saida hanesan uluk ami-nia aman ho ami-nia avó sira halo hela durante tinan 75 bapa sira tun mai sunu tiha. Durante ne'e ami la halo to'o agora. Ami-nia aman sira mate tiha hotu ona, ami atu halo fali ami iha hanoin ida. Dehan agora du'ut mós ita buka susar, ai mós ita buka susar, entaun di'ak liu ita halo somente para aban-bainrua ita mate tiha mós sei nafatin. Kalau ita halo ai, halo du'ut, agora ne'e ita sei bele buka. Maibé kuandu aban-bainrua ita mate tiha, ita-nia oan sira buka la hetan, entaun sira la halo ona, entaun uma-lisan ne'e naran lakon ona. Ne'e mak ami-nia hanoin, ami tuur hamutuk halo reuniaun, ami tau besik para keta aban-bainrua ami mate tiha mós, ami-nia oan sira uza nafatin to'o bainhira sira, to'o bainhira mak nia bele aat. Ami-nia uma-lisan ne'e husi ami-nia avó baiala sira husi rai-moris. Husi rai-moris ne'e ami-nia uma-lisan ne'e, tuir istória konta ne'e dehan ami-nia avó ne'e, avó mane ne'e, na'in-ualu ne'e tun husi Dudata ho Lausi mai. Tun husi Dudata ho Lausi mai, mai iha rai ida naran Lokmau Saroi. Mai iha rai ida naran Lokmau Saroi. Tambor ne'e baku hodi simu fetsa mane. Tanba uma-lisan. Uma-lisan ne'e signifika ne'e tambor ne'e hodi simu fetsa mane be ami bolu mai ne'e. Bolu maun alin. Nune'e atu labele halakon uma-lisan Asumau Butin Borlau, ne'ebé baiala sira husik hela, lia-na'in jerasaun kontinuadór uma-lisan Asumau Butin Borlau, halibur umane sira hodi halo kontribuisaun no orsamentu konstrusaun, hamutuk 14.000, no hetan apoiu mós husi feto-saan sira. Hafoin konstrusaun ba uma-lisan ne'e remata, lia-na'in sira halo serimónia inaugurasaun ba uma-lisan Asumau Butin Borlau durante loron haat, ne'ebé hahú iha loron 20 no remata iha loron 26 fulan Jullu, ho serimónia kore-metan. Hanesan ne'e karik husik ita-nia mean tun mai. Husik ita-nia mean, orsida lokraik tuku 5 ida hanesan ne'e feto-saan sira tama tiha, kai sira tama hotu ona, bele lori akompaña feto-saan sira ho umane karau inan ho aman, bele akompaña fatuk lalian, lori ba hatuur iha uma lisan. O Asumau nia laran. Asumau nia laran. Posisaun tempu. Ida-ne'e signifika katak ne'e husik ita-nia mean tun ona. Ida-ne'e kan, ne'e kan fahi haat, fahi haat ho bibi ida-ne'e hanesan ne'e entrega tiha mean ona. Ne'e di'ak, di'ak, hotu la iha sinál di'ak. Kan ita hanesan buat hanesan ohin be, bee ne'e. Ita hatete katak ne'e hanesan katak ne'e hahoris ba uma lisan naran nakonu. Mak ida ohin hatudu. Sira nakonu. Durante iha serimónia inaugurasaun ne'e, lia-na'in konvida feto-saan hodi partisipa serimónia no tuir kultura feto-saan sira lori bibi, karau, foos ho tua, no umane lori fahi ho foos hodi bele prepara ba serimónia. Uma lisan Asumau Butin Borlau ne'e nia signifikadu rua, Asumau katak asu hodi tuir ema no manu hodi kokoreek, nune'e wainhira atu halo lia ruma iha uma lisan refere tenke oho uluk animál sira hodi halo tuir. Aleinde ne'e, antes simu feto-sá, lia-na'in uma lisan ne'e oho fahi haat bibi ida hodi haree halo tuir ba futuru moris uma lisan ne'e nian. Ami-nia kultura ne'e, ami deside ne'e mak hanesan ne'e. Kuandu hanesan uma ne'e mai lori fahi ho buat sira-ne'e, feto-sá mai lori bibi ho karau, ami simu fali sira-nia fahi ne'e, hanesan ami tenke fó fali bibi sira feto-sá lori mai ne'e, ami oho ba resin, entaun tenke entrega ba uma ne'e. Karau mós ami oho ba resin tenke entrega ba uma ne'e. Maibé nia signifika ne'e uma ne'e ne'e mós iha dalan barak. Uma ne'e ida hanesan karau entaun uma ne'e ida ne'ebé ke hosi ami-nia keturunan mai tau ba ami-nia aman, tau ba uma ne'e ida boot. Maibé hanesan uma ne'e sira hanesan uma ne'e kultura ida hanesan oan ami, hanesan uma ne'e ami bolu ne'e uma ne'e buah malus. Uma ne'e buah malus ne'e hanesan bibi sira feto-sá lori mai ne'e resin hela, entaun ami tenke fó bibi ida ba sira ho osan uitoan. Para sira bele selu kareta tula bibi ne'e lori fila fali. Feto-sá maka hanesan fahi sira uma ne'e lori mai ne'e, kuandu ami oho ba resin, entaun sira ne'ebé ke lori karau, entaun ami tenke balas fali ho fahi. Balas ho fahi ne'e, fahi ne'e sira lori fila ba ne'e, konforme sira lori sira-nia feto-sá barak, sira hakarak oho ba sira-nia feto-sá han, ne'e mós konforme sira, sira hakarak lori mós konforme sira, maibé ida ne'e, hanesan osan atu selu kareta ba lori fila ne'e, sira tenke usaha rasik. Iha serimónia inaugurasaun ne'e hahú uluk ho simu umane sira ne'ebé mai hatama sasán hanesan foos no animál sira, depois ba loron daruak mak simu feto-sá sira, no ba loron datoluk loke bazár no duir na'an hodi sosa. Feto-sá boot ba uma lisan Asumau Butin Borlau konsidera importante tebes atu halo serimónia lisan uma ida-ne'e, hodi fó mahon ba ema, hodi fó matak malirin ba nia ema sira iha uma lisan ida-ne'e nian. Feto-sá ida be kai boot mak ha'u. Ha'u mai, ha'u tenke lori bibi, tua, i karau. Osan 1.500. Mak mai tama, ida kai pertama. A kedua fali mak ha'u la hatene. Sira-ne'e simu to'o hira ka hira ha'u la hatene. Ami foin daudauk tama iha mais ou menos tuku ida hanesan ne'e tama. Ha'u mak tama primeiru. Depois mak sira, kai sira kedua, ketiga ne'e tama tuir. Ne'e kontente tanba ne'e mahon ba ita. Ne'e hanesan ita labele ezije buat ruma ba be lia-na'in, ne'e mahon ba oan feto, feto foun, be ba mane foun. Ida-ne'e be solusaun mak ida-ne'e. uma-lisan Asumau Butin, Borlau iha feto sá hamutuk 43, ne'ebé mai husi munisípiu ne'ebé la hanesan. Uma-lisan Asumau Butin Borlau mak boot liu husi uma-lisan sira seluk, tanba harii husi Be'ela Liurai. Iha serimónia inaugurasaun ne'e mós, lia-na'in sira fera hudi-kain ho hasa'e fatuk lalian, no halo na'an mate, duir na'an, no loke bazár. Maski jerasaun uma-lisan ne'e konvida mós Sekretáriu Estadu Arte no Kultura atu partisipa iha serimónia inaugurasaun uma-lisan Asumau Butin Borlau, maibé Sekretáriu Estadu lakohi partisipa, ho razaun jerasaun kontinuadór sira harii uma ne'e la ho orijinál. Abraão Amaral, Joanico Pinto, GMN.